Ĉu neniam okazis ke vi demandu al vi mem kiu vi estas? Kompreneble, vi ne estas la sola persono zorgi pri tio. Mi ankaŭ, la alia ankaŭ havas la saman demandon. Se vi ne sciis aŭ ignoris tion, hodiaŭ respondo al tiu demando mi volas doni al vi. Jes, vi! Ne gravas via haŭtkoloro, se vi estas nigrulo aŭ blankulo. Ne gravas en kiu regiono vi loĝas, se vi estas en Afriko, en Ameriko, en Eŭropo, en Azio aŭ Oceanio. Ne gravas via credo, se vi estas kristano, musulmano, budisto aŭ sendiulo. Ne gravas via genro, se vi estas viro aŭ virino. Tiuj estas nur etiketoj. Vi ne estas tiuj montrafostoj. La vera vi estas ene de vi. Tiu homo en vi, tiu animo en vi, tiu energio kiu motivigas vin. Tio kio ne havas koloron, nek genro, nek originon. Lasu min demandi al vi. Se homoj povas krei skribilon kun la celo uzi ĝin por skribi, telefonon por komuniki kun la aliaj, ĉu vi pensas ke vi kaj mi, tiaj preciozaj kreaĵoj estis kreitaj sencele? Demandu al vi momente. Nu, vi estas la beno por la universo. Vi estas tiu nova ideo ene de vi, tiu nova invento kiun vi volas alporti al la mondo, tiu nova revo kiun vi havas ene de vi, tiu nova potenco, kapablo, tiu amo kiun vi volas montri al homoj proksime aŭ malproksime de vi. Vi estas ĉio kio vi havas en vi por la profito de la mondo. Vi estas tiu kialo de via ekzisto mem, la misio pro kio vi estis kreita. Momenton, imagu tion kiun vi nun ĝuas, ĉiuj manfaritaĵoj, potencoj, servoj kiu feliĉigas vin. Povas esti novaj teknologioj, novaj inventoj, novaj iniciatoj, libroj, videoj, kiuj motivigas vin, kaj ĉiuj aliaj aferoj, aŭ kion vi volas. Ĉiuj estas faritaj kaj ofertitaj al vi de homoj kiu komprenis kiuj ili estas, kaj tio donis senson al iliaj ekzistoj. Tio estas kiu vi estas. Tio kio donas signifon al via vivo, via ekzisto. Tio estas vi. Nu, kiun ideon, kiun potencon, kiun mision, kiun inventon, kiun revon vi havas ene de vi, ke vi povas alporti al la mondo por doni senson al via vivo? Kaj tio estas la vera vi. Se vi jam trovis la kialon de via ekzisto, estas tre bona, gratulon. Sed vi devas labori multe, esplori ĝin, lerni multon por plibonigi ĝin kaj montri ĝin al la mondo. Ĉar ĝi venis el vi, sed ne apartenas al vi. Ĝi estas la beno por la mondo. Samkiel vi profitas el la benoj de la aliaj, vi ankaŭ devas alporti eksteren tiun benon. Aŭ se vi ne ankoraŭ sciis kiu vi estas, ne zorgu, mi petas ke vi iru serĉu kiu vi estas. Eniru en de via ejno por vidi kion vi povas, kapablas, havas kaj alporti ĝin eksteren por la profito de la mondo. Vi estas la beno por la mondo, kaj memoru, la mondo ne bezonas vian etiketon. Ĝi bezonas ĝuste kion vi havas en